Iyako engka manu naleppo oto, nakedo-kedo nappa igere. Selama masih bergerak disembelih, menurut Imam Malik halal untuk dimakan. Tapi Imam Syafi'i sudah haram. Iyako engka manu naleppo oto nakedo-kedo nappa igere, maka itu tetap haram. Prinsipna Imam Syafi'i, namo de mugere i mate to. Makalasi menompai mugere. Kan begitu toh? Kecuali pannina mi polo, ajena mi polo, de naji masalah. Tapi iyako iyaro manue reppa ulunna, makkada iyako muita-itaiwi siddi menne tette ni mate. Jadi penyembelihan hanya mengakali, maka tetap bangkai hukumnya. Iyako Imam Malik tidak. Selama dia bergerak, karena binatang sah disembelih dua. Yang pertama masih hidup, kemudian yang kedua ketika ada bekas disembelihan menetes darah. Iyako pura igere nengka mo darah mitti okoro, berarti itu tetap masih hidup dan sah untuk dimakan. Kegana meta pake. Yang hati-hati pake Imam Syafi'i. Iya magalae makkanennang napake Imam Malik. Daripada mate bawang. Atau sebaliknya, iyako manu loppo pake Imam Malik, iyako anak manu pake Imam Syafi'i. Ini fatwa gado-gado.